Evet sevgili zıpkıncı dostlarım, hepinize selamlar sevgiler değerli dostlar. Bugün 2 Mayıs 1900 lan? 2025. Balık unuttur her şeyi. Arkadaşlar, yaşlandı arkadaşlar. İhtiyarladık artık, bu kadar balık vurunca bilincimi kaybettim herhalde. Kara diye açığa falan gidiyor. Dostlar, inanılmaz güzel, heyecanlı, müthiş bir av oldu bugünkü av. Su puslu, inanılmaz akıntı var ama bir o kadar da zevkli. Yorulduk ama değdi. Birazdan balıkları göstereceğim. Önce bir Emre'ye soralım. Emreciğim, nasıl oldu bugünkü av? Vallahi çok bulanık, zor bir dalıştı. Biraz daha açığa gittik. Derin dalışlar yaptık Uğur abiyle. Yine de kısmetimizi aldık. Peşinde olana rast gelsin. Uğur abi çok güzel bir trofe aldı bugün. Yani gördüğüm en büyüklerden diyebilirim. Dur. Evet Muhammed, senin dalış nasıl geçti, söyle. Abi bugün satılmış gibi bir şey hissettim ama Neyse, o konuya girmeyelim. Nefesinize sağlık, çok güzeldi. O konuya Yine de- girmeyelim. yine de- Değerli dostlar, dur. Güzeldi. Geçen gün Muhammed, hatırlıyorsun, geçen gün çok büyük bir trofe kaçırmıştım, Evet. değerli dostlar. Evet abi. Bugün onun tesellisi olabilir, bir 8-9 kiloluk bir ceylan aldım. Yani şimdi sıra balıklara geldi. Lafı uzattık ama değerli dostlar. İşte balıklar. Ay maşallah, maşallah, maşallah. Evet değerli dostlar, günün trofesi. İnanılmaz bir balık. Evet, inanılmaz, muhteşem. Evet değerli dostlar, alalım balıkları ellerimize, bir de elimizde çekilelim hep beraber. Teşekkür ederim Emre. Eyvallah. Gel yanıma. Hemen büyük yapıyor. Evet. Değerli dostlar, Mera'da bazı zıpkıncı arkadaşlar var. İsmi lazım değil. Mehmet Karaca. Arabası da şu. Evet. Dostlar. Evet. Mehmet Karaca. Mehmet abi. Ne diyorsun Mehmet Karaca? Mehmet abi. Kıyılarda takılma, açığa gel. Açığa gel abi. Mehmet Karaca kalkmıyor lan, açığa gel. Açığa. Ya arkadaşlar, Peşinde olana rast gelsin. herkese rast gelsin. Kaldıramıyorum ya, Konu öpüyorum. vardır ha, bırak. Kolum koptu, hadi. Zaten Herkese görüşürüz. sağlıklı dalışlar, görüşmek üzere. Değerli zıpkıncı dostlarım, bildiğiniz gibi kameram arıza yaptı. Sağ olsun Ferhat Şingar dostuma yolladım. Kamerayı içine aşıyor, bir tamir edecek Allah kısmet ederse. Bu arada avların videosunu çekemiyordum. Okan kardeşim, Okan Kurtuluş kardeşimin haberi oldu. Hemen sağ olsun kendi kamerasını getirdi bana dalış yapmadığı için. Okan sayesinde bu güzel balıkların av videosunu izleyeceğiz değerli dostlar. Harika bir videosu var balıkların. İnanılmaz, yavaş yavaş geldi. Ben de bekledim, atmadım biraz, böyle video güzel çıksın diye. İnşallah gidince bir yükleyeyim, çok güzel olmuştur. Emreciğim, tekrardan nefesine sağlık kardeşim. Teşekkürler abicim. Harika bir Peşinde av olan oldu. Bütün kardeşlerimize rastgele. Güzel bir av oldu bizim için. Öyle. Emek verdik, aldık diyelim. Yani buzluğa sığmıyor şimdi bu balıklar, nasıl olacak? Abi doğrayıp koyacağız. Doğrayacağız, difrize Emreciğim. basacağız. Yani ekip av arkadaşlar. Suizana düşmeyin. Diverman. Bam bam, akşama ham ham.